Hello, is mise Agnes Rennie agus tha mi ann an Gabhsann, anns a' pholytunnel an-diugh ag ullachadh airson obair an earraich. Tha mi aig an taigh, mar iomadach duine eile aig an àm a tha seo, glaiste bhon obair, agus feuchainn ri fàs suas ri a bhith ag obair le m' obair-latha aig an taigh agus cuideachd dèanamh an obair as deagh leam, 's e sin ag obair anns an tunnel agus ag obair a-muigh. A thuilleadh air a bhith ag ullachadh tunnel an-dràsta, tha sinn cuideachd ag ullachadh airson caoraich a' tòiseachadh gun a' breith, cha tàinig iad an-dràsta, tha mi cinnteach nach bi sin fada às. Iomadach rud ri dhèanamh aig an àm a tha seo dhen a' bhliadhna, timcheall an lot, timcheall bheathaichean. Agus tha mi cinnteach, dhuinne a tha a' fuireach a-muigh air an tuath mar seo agus gu h-àraid a' fuireach air lot, tha sinn fortanach gu bheil sin againn. Tha mi an dòchas naidheachdan a thoirt thugaibh anns na làithean a tha romhainn, dìreach na diofar rudan anns a bheil mi fhìn an sàs agus cuideachd 's dòcha gum buail sinn uaireannan air feadhainn de na buidhnean anns a bheil mi an sàs cuideachd.